Samuel nihna bung 24. David in kisimpihna a bawl. Huan Toupa hehna Israelte tungah hongtung nawn hi. Amaute kalhin David tokthou in, Kuan inla, Israel mite leh Juda mite sim vekin, a chi hi. Kumpipan a kianga om sepaih heutu Joab kiangah, Israel nam tengteng lakah Dan apan Beersheba phain vialvak inla, mi bangzah hi ua ka theihna dingin sim vek in, a chi hi. Joab in kumpipa kiangah, Toupa na Pathian in mite puangsak in bangzah a tam, a mun za leng Toupa ka pu in mu ta ve, himahleh Toupa ka kumpipan bangziaka huai thei ut se ahia, a chi hi. Himahleh kumpipa thu in Joab leh sepaihte heutute a thu a zou ta hi. Huchiin Joab leh a sepaihte heutute Israel mite sim dingin kumpipa kiang apan a paikhe ta uhi. Jordan gal a va kah ua Gad phaizang laitak taklam ah khopi om Aroer leh Jazer phain a om mun a khoh uhi. Gilead gam leh Tahtim Hodshi gam a tung ua, Dan Jaan leh Zidon kimvel a tung uhi. Tura kulh leh Hiv mite kho tengteng ah, Kanan mite kho tengteng a va tung ua, Beersheba a Juda simlam ah a paikhia uhi. Huchiin gam tengteng a totsuah khit un uh, kha 9 leh ni 20 a beiin Jerusalem a hongtung kik uhi. Joab mihing phazah kumpipa a pia a, Israel gam a namsau tawi mi hangsan 800,000 a om uhi. Juda mi bel 500,000 a om uhi, a om hi. Mihing a sim khit un David lungtang a nuam het kei. David in Toupa kiangah, Ka thilhih ah nakpi takin ka na khial ta hi. Himahleh tuin, aw Toupa, na sikha thulimlouhna koihmang dingin ka hon ngen hi. Haihuai mahmahin ka na hih ta, a chi hi. Zingsangin David a thoh leh David zawlnei Gad kianga Toupa thu a na tung hi. Kuan inla David kiangah, Toupan hichiin a chi, Thil thumte ka hon ta a, na tungah ka hih dingin khat tel in, a chi hi, a chi hi. Huchiin David kiangah Gad a hoh a, a hilh a, a kiangah, Na gam a na tunga kum 7 sung kial a kiakhia na melmaten hon delh ua, kha 3 sung amau apan na taimang hia? Na gam a ni 3 sung hipi a hong len hon sawlpa bangchiin ka dawng dia, kingaihtuah inla hon hilh in, a chi hi. David in Gad kiangah, Ka lung a zing mahmah mai hi. Toupa khut sunga hon puklutsak in, a zahngaihna lah a thupi mahmah ngala, mihing khut sunga zaw hon puklutsak ken, a chi hi. Huchiin Toupan Israel mite tungah zingsang apan hun sehtan hipi a lengsak hi. Huchiin Dan apan Beersheba tan mi 70000 a si uh. Angel in hihse dia Jerusalem lam a a khut a lik leh Toupan thil hoihlou hih a tup lunghei thak in, a lunghei thak a mite hihmang pa angel kiangah, A hun ta, a khun na khut la kik nawn ken, a chi hi. Toupa angel bel Jebus mi Arauna phual chinah a om hi. David in mi that angel a muhin Toupa a houpih a, Ngaiin, ka na khial ta, diklou takin thil ka na hih ta hi. Himahleh hiai belamten bang a hih ua, na khut in kei leh ka pa inkote hon khoih zaw hen, a chi hi. Arauna a phual ah David maitam. Huai niin David kiangah Gad a hoh a, a kiangah, Kuan tou inla Jebus mi Arauna phual ah Toupa adingin maitam va doh in, a chi hi. Huchiin David Toupa thupiak bangin Gad in a hilh bangin a kuan tou ta hi. Arauna in a malama a etsak, amah a lam zuan a, kumpipa leh a sikhate hongpai a mu hi. Huchiin Arauna a pawt a, a mai a lei siin kumpipa ma ah a bokkhup a. Arauna in, Bang achia ahia, Toupa ka kumpipa sikha kianga a hong? a chi hi. David in mite lakah hipi a khawl theihna dingin dia Toupa adia maitam doh ding a na phual lei dingin ahi ka hongpai, a chi hi. Arauna in David kiangah, Toupa ka kumpipa hoih a sak bangin la henla, lan henla, en in, halmang a a lat dingin bawngtalte a om ua, sing dingin phual vanzatte leh bawng vante a om uhi. Aw Toupa, hiai tengteng Araunah in kumpipa a pe vek hi, a chi hi. Araunah in kumpipa kiangah, Toupa na Pathian in hon dawng hen, a chi hi. Kumpipan Araunah kiangah, Hilou e, aman pia in ka hon lei teitei ding ahi, kei lah bangmah senna omlou in Toupa ka Pathian kiangah halmang thillatte ka lan kei ding, a chi hi. Huchiin David in phual ah bawngtalte dangka sekel 50 in a lei ta hi. David in huai ah Toupa adingin maitam a doh a, halmang thillatte leh lemna thillat a lan hi. Huchiin Toupa a gam tungah a lungkim ta a, Israel gam apan hipi a khawl ta hi.